Everybody dey come, dey talk Nigeria hard, Nigeria hard, you know. But na true. Na Lagos for enter today. 2 weeks ago, I say make I go buy fuel. I reach filling station, I say make dem give me full tank for my motor. Dem say make I go bring affidavit come. Since June 19, nobody don buy full tank. Make I go swear come, say I, Baba, Nigeria hard o. When Zoe dey perform, Zoe dey show Bible passage wey dey talk about Adam and Eve. Na Adam cause our problem for this life, whether you believe it or not. Dem make you sleep, you sleep, dem comot your rib, take greet woman. You open eye, you just see woman. You no want before. He no know am. He no ask question. He just shout, "This is the bone of my bone, the flesh of my flesh." Person wey you no know say na there our problem for start. You think say if na Eve sleep wake up see man, he go just say, "This is the bone of my bone." You fit was a slap. That's why you dey go like that, there people go dey sleep there. Adam no try, no try. Women are very wonderful people, but their wahala too much. God remove my rib, create you. Comot cloth, man see wetin God create, problem. So you wan dey use my rib create? What if I say I no go give out my rib, therefore create you? If no be evil dey una mind. But I like Nigerian women. Nigerian women are so nice. They get good mind. Get go dey trek up that sun, dey fly bike, you wan go see man. Eh? Some men wey no even get shape. Come Lagos, come see them. I no know how dem take dey do am here for Benin. Big boys for Lagos, if they invite girl, they go send the girl money for cab or send cab go pick the girl. The ones wey no get shame for Lagos, they go dey direct am. If you reach Ikotun, you go see motor wey dey go Igando, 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 Igando. When you reach Igando, na 50 naira, no let dem cheat you. Cross. Opposite that police station, e get one street wey dey there. Dey come down, dey come down. You go see me. I wear blue native. Person daughter wey dey do child dedication too go dey trek under sun. Nigerian women, una dey try o. No be say the girl dey escort you na be problem. No be say the girl dey find you come be problem. One big boy go come carry Range Rover Sport 2022 model, dey escort your girlfriend. I say, "Young lady, where are you going to? Let me drop you." She go first do shakara. You know women now. "Are you mad? Are you crazy? For what? Is it because you are driving and trekking? I want to go and see my boyfriend. Please get out of here." The guy said, "No, I'm not, did I ask you your name? I don't want anything from you. I don't think it's nice for a beautiful girl like you to be trekking under this sun. Enter. Let me drop you." The mistake wey your girlfriend go make na to enter that motor. Once you enter the motor, they go press one button, all the door go do chuk. They go come put the AC for mortuary standard. Girl wey don dey trek under sun since, AC go come dey blow like this. She go adjust her wig, make breeze dey touch her for brain. Before you know, person wey wan go see boyfriend, dem don play music. See who wan go see boyfriend o, e don sit down for front of motor. Na the guy go dey tell am say, "When we get there, tell me." He say, "Where?" I say, "Ah, shebi say you wan go see your boyfriend?" Wetin you go hear na, "Mad o. Na mumu dey get boyfriend. You want me I just agree like that? You no know say women dey get problem. Like, I no get boyfriend o." Dem come tell your girlfriend, "Can I take you out for lunch?" You say yes, dem come go. That's why girl go tell you, "On my way." Small time she go tell you, "Sorry, something came up, I can't make it." Who get money pass you don carry am for road. If na you be the girl, swear say you no go follow Range Rover Sport. Una go dey use sufferness dey test Nigerian women. I no know wetin dey do there. You know wetin make me like my girlfriend? She no dey ask me money. Go go kill you. No woman wey no need money. Any woman wey you no dey give money, get where she dey collect am from. Listen, women are very expensive. If you no get money, leave them alone. Just, Baba, do your best. Let me give you a scope about women. Okay, listen. My time don remain 4 minutes. Listen. Every woman wey you meet new be like plastic wey dem left for fire. Use am mold wetin you wan mold before e dry. Once e dry, you no fit remold am. That's why girl wey dey disrespectful to you go date another guy dey very respectful. Listen, if girl ask you recharge card, you send am 100 naira. She ask you recharge card tomorrow, you send 100 naira. She ask you recharge card next tomorrow, you send 100 naira. The day wey you go send 500, the kind blow job wey dem go give you. Because na 100 naira e take know you. If woman ask you card, you send 1,000. He ask you card, he send 1,000. The day you send 200. Please, let's take 1 minute silence for that relationship. Where dem dey? Dem full here, dem know wetin I dey talk about. Na that kind relationship dem dey call is gone. Baba, women no dey understand the risk like that. Women mind na front, front, front. The only thing wey dey clear me for woman, if you ask woman what kind of a man do you want, I need a man that is tall, I need a man that is dark, handsome, has six cars, has six figures, has this one. He go describe everything wey pass am. Tomorrow, na dem go still post, I can't settle for less. You and man wey dey settle for less also. You wey dey describe who pass you. Men are dating down. Na we dey date go down. Women dey date go up. That's why if you dey level 4, no gree your girl reach level 4. Once she reach level 4, she go begin find people wey dey 4.2. If you send girl 1,000 every day for 1 year, the day wey one person send am 1,500, that relationship don go. Listen, no be everybody dey crack joke. I came to teach. I studied womanology in school. After 4 years, dem say textbook wey go take write year 1 exam never come out. Dem say dem no dey study woman. Even my professor never graduate. Dem no dey study woman. Women are new every morning. Woman dey wake up for midnight, dey look the husband as he dey sleep. For no reason, go just dey look am. As he dey look am so, God dey talk here, devil dey talk here. Chairman, God will bless you. Yeah. Hey. Yeah. See money changer. Eh? Eh? Money changer money. Oh, say no be money you take, oh, man, no go talk like this, okay? Use your clear eye. Listen, oga mi, if woman follow voice of God for night, na im be the time wey you go wake up for midnight, your wife or your babe dey rub olive oil for your face. I bless my husband, and he will progress in his business, you know. If you follow voice of devil, stand up, you get wetin I wan make you hear me talk. And you know say once woman wake man for night, that first time wey you tap am, you don wake, but you no gree stand up. Wetin you dey there dey think that time na God, God, God. Which message I want to get? Then when you come wake up, see wetin make your wife wake you up. 3 years ago when you tell me say you wan go watch ball, I call your friend, you say you no dey there. Baba, women get power o. Oh, chairman, this one touch you. Chai, God will restore your marriage. Wait now, una carry me come from Lagos, ma come do 3 minutes. Wait now, so wait more, una no rush me o. Now una go get problem o. Oya, just give me 3 minutes more. Abi man dey go? Wait now, I will come out. You see, that is it. Oga mi, listen to me. Women are powerful. Married women are the most powerful. That's why if married woman comot with her friends, if her husband call her for phone, see the way she dey answer the call. Married woman wey comot with her friends, see the way she dey answer her husband call. Hello, baby. You are disturbing me o. We just enter dance, dance, dance now. There is soup and stew in the fridge now. Tell Chiamaka to boil rice for you. I will come back by 9. All right, I love you. You are disturbing me. Please leave me. Go, Shari. Go, Shari. You don cut call. You don see married man wey comot with him friends when him wife call. As the phone ring, you go first dey show your friends. Na she dey call me. DJ, lower music, lower music. See the way they pick the wife call. Oh, see the way they pick the wife call. Watch you. Hello, mommy. No, I tell you, sir, they comot. I tell you, I dey regress. No be only me dey. If I dey here, if I dey talk to my wife, make she know say na there. Ladies and gentlemen, enjoy the rest of the night.